Ponchayat chongmarino bwskango tonwi no koktisalo 54 Kodumtola Kurti Bidhan Sabha Kendro bai khobjak Bagan Kuchung Rwgno-o BJP ni ringma bai kaisa chongmarino twiwi soba khlaijakha. O sobao kok narwkha hasteni thwngtang bedekni montri Tinku Roy, lukuthum pandao montrino karwi phai manjak phaikha Pradesh BJP ni Minority Morcha ni achukphang Bilal Miya, Hangkor BJP ni achukphang Kajal Das, Kodamtola Panchayat Samiti ni Chairman eba Kodamtola Panchayat Samiti ni 6 nong achukthaini BJP bodolni batainai Subroto Deb, Hangkor Porishod 2 nong achukthaini BJP bodolni batainai Mamoni Roy akosong. A kokthum pandao kok narwknani phuru montri Tinku Roy yaksi bodolni phaisingo naharwi kok samani nukjakha. Bo saklaikha, ha kotor independent wngmani 77 bisi wngkha, abo hai jorani bisingo bo kwdwkma bisi romwi yaksirok hasteo naikolmung khlaikha. Kodamtola Kurti kendro o 35 bisi romwi MLA tongmani Foizur Rahman, phiyaba a bagan amchaio mungsabo samung wngliya. Amchaio simi kainwi kaitham twini machine tongmani. Montri teibo sakha, samung khlainani bwkhao muchungma tongkhe 25 bisio amchaio kwbangma lama wngkhamung. Tabuk kami hathai rogo kwbangma lama wngkha. Bo teibo saklaikha, agi rogo agar buphang tankhe police romwi twlang thango, phiyaba tabuk hasteo agar policy wngkha. Agar buphangni bagwi license rwjakha. Amchaini baniya khlainairok Agartala tei Delhi o thangwi agar buphangni baniya khlaiwi tongkha. ঘন্টা সময় লাগবে। আজ কৈলাসহর থেকে আমরা যখন আগরতলা যাই, মাত্র 2 ঘন্টাতে চলে যাই। আর ধর্মনগর থেকে কৈলাসহর যেতে মাত্র 20 মিনিট সময় লাগে। এই বিস্তীর্ণ রাস্তার কাজ কাদের সময় হয়েছে? ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার করছে। প্রত্যেকটা জায়গায় গরিব মানুষের জীবন মান উন্নয়নের জন্য সার্বিকভাবে উন্নয়নের কর্মযজ্ঞ শুরু হয়েছে। আমরা চাই এই বাগান এলাকায় পঞ্চায়েতও ভারতীয় জনতা পার্টির হবে এবং ভারতীয় জনতা পার্টির পঞ্চায়েত আমাদের মানুষের পাশে থেকে মানুষের উন্নয়নের জন্য কাজ করবে। কমিউনিস্টের নেতাদের একটাই স্লোগান যে ওই লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই, লড়াই করে বাঁচতে চাই। কমিউনিস্ট নেতাদের জিজ্ঞাসা করবে, কাদের লড়াই? ওই কমিউনিস্টের 25 বছরে দেখেছি, বাগানের সময় ফুলবাড়ির লড়াই লাগিয়েছে, ফুলবাড়ির সঙ্গে কুর্তির লড়াই লাগিয়েছে, পাড়াতে পাড়াতে লড়াই লাগিয়েছে, ভাইয়ে ভাইয়ে লড়াই লাগিয়েছে, হিন্দুতে মুসলমানের সঙ্গে লড়াই লাগিয়েছে, কাকার সঙ্গে ভাতিজার লড়াই লাগিয়েছে, মামার সঙ্গে ভাগ্নের লড়াই লাগিয়েছে। ওই লড়াই সংগ্রামের স্লোগান দিয়ে মানুষের মধ্যে বিভেদ তৈরি করেছে। মানুষের মধ্যে বিভেদ তৈরি করে দিয়ে ক্ষমতা ধরে রাখা একটাই তাদের মন্ত্র ছিল। Lukuthum pandao aboni logio kok narwkha Pradesh BJP ni Minority Morcha ni achukphang Bilal Miya, BJP North Hangkorni achukphang Kajal Das akosong. Bureau Report, Kok Khorang.